Massakkullu aallakaatilerparput KNR-ip juullimut pilluaqqussutaa. Tussiarpalaaq, tipigialaaq igalaanullu qiviaraanni ulloriaasarpassuit. Tassa tamakkuupput juullilernerata ilisarnaataasa ilaat. Minnerunngitsumillu radiup ikikkaanni juullisiutinik appisimaartut, TV-lu ikikkaanni Qanoruup illerullu avataatigut aamma juullerpalaannguaq. Isikkami arsaalluni unammersuarneq tassa minutsialugit matuma siorna naammassivoq, tassanilu Argentina ajugaalluni. Nå, kisiat Kalaallit Nunaata Radioata tusarnaartartuminut isiginnaartartuminullu juullimut pilluaqqusisussanngorpoq. Akunnermi ataatsimi aallakaatitsinissatsinni makku qilanaarisinnaavasi, Angaju, suuma? Tassa nipilersortoqassaagut Nanook aamma Naja P. Soorunami juullip anersaava eqqissinartualu malunnartikkusullugu erinarsoqatigiit nipi aamma nipi tussiarfigiumaarpaatigut. Ilanngutassiaqartassaagut maanilu aallakaatitsivimmi juullisiortarneq pillugu aamma apersuissalluta. Akunnermi ataatsimi mobiilisi biilaarlugit sofami eqqissillusi ingillusi immaqa tiitorujoorlusi kaffisorujoorlusi taxartartullu biilerujoortut radiomi tusarnaarnissinni erinarsoqatigiissuugut, tassanimi alianaatorpassuarnik appillattaatartussaavugut. Taamaammat radiokkut tusarnaartusi tusarnaarluarisi, TV-milu isiginnaartusi isiginnaarluarisi. Kalaallit Nunaata Radioa KNR-imik naalisarneqartartoq kalaallit immaqa tamatta nalunngilarput. Tassami annerusumik minnerusumilluunniit KNR tusarnaarnikuunngikkutsigu TV-kkut isiginnaarnikuuarput. Angaju, illit 36-nik ukioqarputit, Argentinalu aamma ajugaaqqamivoq, nuannaartorujussuuvutit. Taannami oqarpoq. KNR eqqaamasannissaq juulliissuuppat? KNR eqqaagaangakku eqqaasuaannarpara immaqa ukiut 15-it matuma siorna KNR-imi aasaanerani sulisarnikuuvunga Petelli feriarnerani. Taamanikkut aamma DR optageqarnikuuvoq. DR-ikkut toqqaannartumik aallakaatinneqartut, imaluunniit aallakaatinneqartut immiuttarnikuuai KNR TV. Immiutereeraangamillu akunneri sisamat qaangiukkaangata aallakaatinneqartarput nunatsinni. Taamanikkut immiussisartuunikuuvunga ullaaralaakkut arfinernut Sommer Summarum aasaanerani aallakaatinneqartartoq immiuttarnikuuara meeqqat aamma isiginnaagassaqarniassammata. Kisianni ilaannikkut suliartortarpunga sininneqarnanga, weekendiniusarami aamma Sommer Summarummi aamma. Taamaattumik ataasiarlunga sinilertoornikuuvunga. Immiussisorlu naammasseruttortoq iterlunga sekundit qassiusimassanerput annaasoorlugit. Taamaakkaluartoq Khalifa-p torrallannikuuaa, ulloq manna tikillugu naluara qanoq, kisianni immaqa DR-mut attaveqarsimassaaq sekundiavilullu piumallugit. Taamanikkullu aallakaatitsineq annattupajuaa. Tassa ukiorpaalunni maani sulinikuusugut immaqa oqaluttuassaqangaatsiarpugut. Illit aamma Maniitsumiinnikuuvutit. Qanoq illit paasisaqarfiginikuuatit Maniitsormiit, taanna ilanngutassiaq takulaariartigit. Maniitsumiippugut, ullumikkullu aqqusinermi inuit naapitat apersulaassavakka. Tassa KNR-i inuusuugaluarpat inuttut qanoq ilisaritissagaluarpiuk? Aammalu KNR-imi suna nuannarinerpaaviuk? Pissanganaq. KNR-imi suna nuannarinerpaaviuk? Inuushow. Inuushow, soormi taava una? Aliikkutaasara, tassami, qanoruna. Nuannertarnermi. Inuttai aamma. Qanorooq aallakaatitassiat. Imaattoq, qanormaa. Ippassaq aallakaatitat qanormaa ateqarpa? Kinamita. Kinamitakkut. Kalaallisut aallakaatitat. Maniitsumi kalaalimerniarfimmiippugut, KNR Radiu ikumarujoortoq nipikillilaarlugu apersugassara. KNR-imi illit suna nuannarinerpaaviuk? Nutaat aallakaatittagaat soqutiginartarput, uteqattaagaanngitsut nutaattut aallakaatitat taakku soqutigisarpakka malinnaavigineqartuaannarlugillu. Immaqa nuannarinerpaasavakka imaattut nunatsinnit aallakaatitakkat, taakku sinerissaminngaanniit assigiinngitsut takutitassiat isiginnaarlugit taakku nuannarinerpaasarpakka. Taakku aamma sinerissami suut pisimanersut takusinnaallugit nuannertarami, nunarsuarujussuusarami. Kinamita. Soormi taava una? Nuannerami aliikkusersuisarami. KNR-imi suna nuannarinerpaaviuk? Aamma kinamita. Soormita? Aliikkut isersuisarami. Sinerissami aallakaatittagaat taakkua uuma nuannaringaatsiarpakka. Soorlu ungasinnerumaameersut tassami taakkua nuannarisorujussuuakka. Aarhus immaqa inuusuttunut aallakaatitassiat. Taakku qanormaa ateqarnerpa. Inuushow. Aa, aa. Si. KNR-imi TV-mi uku qanittumi aallakaatitaat qivittulersaarutit oqaluttuartut taakku. Oqaluttuartut taavalu nipilersuakkujuit qiimanartut. Massakkoqqissaaq kinamita. Tamatigut isiginnaarneq ajoraluarlugu kisianni kingusinneq isiginnaartarpara nuannernermik. Pissanganartarnermik aamma kina nuissanersoq. Taavalu ilaanni attortissimaaqataanartarluni. KNR inuusuugaluarpat inuttut qanoq ilisaritissagaluarpiuk? Pinngitsoorsinnaanngisarput, pinngitsoorsinnaanngisarput KNR-i ullut tamaasa. Juullisiorluarisi. Qujanarujussuaq ilissinnguillu. Aarhus naluara. Taannartaakisinnaanngilaq. Suu, qivittulikkersaarumatoq. Nuannersoq. Aliikkut isersuisoq. Isiginnaartut. Malinnaatitsisumatoq taavalu una aamma oqarsinnaavara nipilersuutit taakku radio eqqarsaatigissaanni uteqattaalaartartut taanna malugisarpara. Kisianni malinnaatitsisumatuutut immaqa taasinnaavara. KNR-i kalaaliuvoq taavalu inuiaqatigiinni assigiinngitsunik aallakaatitsisartuuvoq sinerissaminngaanniit. Ja. KNR inuusuugaluarpat inuttut qanoq ilisaritissagaluarpiuk? Taanna akiuminaalaarpoq qanoq nassuiaassanerlungaluunniit naluara. Uteqattaarinani nutaaliuinnaavittuuguni soqutiginarluni nuannissagaluarpoq. Immaqa. KNR Radiot tusarnerit ajoqusersoqqissanngilakkit. Juullisiortuarisi. Qujanaq ilissilu. Maniitsormiunullu qujanarujussuaq tamaaviisa juullisiorluarisi KNR Studianut uteqqiinnarta. Silarsuup ataani inummit ujaasisoq. Oqaluunnaveerpara. Seqinitaqinngorpoq tiitaqavuatutilerlutik. Alianai. Toqqukkatilani pati. Oh, oh. Imminut napatissinnaaguit. Allat tusaaniarnagit. Piffissaq kinnerusoq. Iluatsinni ammersapertoq. Inuunermit nutaamik silarsuup ataani inummit ujaasisoq. Oqaluutilerpara. Seqinitaqinngorpoq titarravuatuutilerlutik. Alianai. Toqqukkatilani pati. Ai, ai. Ai, ai. Ai, ai, takkuppoq. Inuit maqaasisimasatik aajuku inuunni nuannikuu kiisami tikippatik misiginikuusaat imaannaanngillat. Puigorniarni atorluarumaarpatit. Ai, ai. Ai, ai, takkuppoq. Ai, ai. Ai, ai, takkuppoq. Studiamut pivugut. Tassa. Aamma suleqatigut pilluaqqusitsilaarnikuugumma. Ja, tassa maani suliffeqarfitsinni KNR-imi, KNR Kujataa ilanngullugu 86-iuvugut. Taakullu suleqatitta Ilamerngit takulaariartigit. KNR Radiomiit tusarnaartugut qutsavigaagut. Juullimi pilluaritsi. KNR Kujataani juullimi pilluaritsi. Ukiumut pisoqarfiulluartumut qujalluta Qanoruminngaanniit. Juullimi pilluaritsi. KNR-ip allattoqarfianinngaanniit tamassi. Juullimi pilluaritsi. Juullimi pilluaritsi. Pilluaritsi! Wuhuu! Juullimi pilluaritsi! Ukiumut qaangiutilersumut tusarnaartartugut raatiusimi tamaasa qutsaviginiarpagut. Juullimi pilluaritsi! Tassalu Radioavis. KNR-ip juullimut inuulluaqqusinissaanut atatillugu nunatsinni nunaqqatigisimasarput maanna Københavnimi najugaqartoq maanilu oqaluffimmi Christianskirkemi sulisoq Carsten Siegstad oqaloqatigiartorparput. Tassa uanga nipilersornerup narsarnerup tungaatigut aamma soqutiginnittuugama. Taamaattumik una tusarnaartitsisarfissuammat oqaluffik uannut tulluutsissimavara aamma soorlu eqqortumik suliffeqalernikuullunga timmisartorunnaarnerma kingorna. Carstenip taalliai erinniaalu Uanga juulli pigivara aamma Juullimi pilluangaarit aamma Juullissaraasiit eqqissinartoq. Ilaatigut DR-ip juullimut inuulluaqqusineranut atatillugu atorneqartartut tusaamaneqaatigai. Mannalu oqaluffissuaq Carstenip suliffigiligaa 1759-imi sananeqarsimavoq. Oqaluffissuarmi maani inuit 650-it sinningaatsiarlugit isersimasoqarsinnaavoq. Oqaluffimmut iserluni allaannginnami isiginnaartitsisarfiutigisoq. Aamma tamanna taamaakkunarpoq, tassami tusaamasat maani nipilersortarput appisimaarlutik, taavalu aamma soorlu Aavaakkut Carsten Siegstadikkut appiffigisarsimavaat. Naalagiarnerullu saniatigut ukiumut 80-it 90-illu akornanni tusarnaartitsiviusarpoq. Ilisisoqanngikkaangat imaluunniit allanik oqaluffiup tungaatigut pisoqanngikkaangat tassa matu ammasarpoq. Kikkut tamarmik takornariat tikilluaqqusaasarput. Aamma una oqaluffik kisiat takuneqarsinnaanngilaq aamma kanani kiileritsinni tassa iliveqarfeqarpugut. Tassa oqaluffiup kiileria maani iliveqarfittut atorpoq. Massakkut ikuallanngussaasut kisimi, ikuallanngussaanikkut kisimi maanga pisinnaapput. Kingulleq iliveq maanga pinikuuvoq 1966-imi. Aajuna ilisaanikka kingulleq ukioq manna. Minnerpaamik kuisinnikut, maani oqaluffimmi taavalu qeqarnikut, apersortinnikut ilisaasinnaapput. Iseraangama ullaakkut una ammaraangakku oqartuaannarpara godmorgen. Taavalu matungaangakku farvel. Akineqarneq ajorpunga, akineqassagaluaruma aamma tatamorujussuartussaavunga. Qanoq manna iserlugu aamma eqqissinarpoq? Aap. Tassa tusaamasakka malillugit tamakkuninnga immaqa takorluuisinnaasut qanoq taasarpaat. Oqartarput manna eqqissisimanartorujuusoq. Tusaamasarsuarmik peqanngilagut kisianni una Fred Lincoln Ray, Supermani nipilersuutaa tassa taassuma atornikuuaa, assigiinngitsorpassuit turistit suminngaanniit takkussuuttut. Tassa nalunngilaa taanna Fred Lincoln Ray. Carsten ukiorpassuit timmisartorsuarmi sulisuuneq kiisalu Tivolimi saqqummiisartuuneq ilisimaneqaataasa ilagai. Naallu Danmarkimi najugaqaraluarluni nunatsinnut malinnaanissani pingaartitaraa. Uanga isumaga malillugu malinnaangaatsiartarpunga KNR-imi aallakaatitsinera maani Danmarkiminngaanniit. Aamma soorlu Tivolimi, Kalaallit Tivolimi naapikkaangata sulinera tunuliaqutigalugu malinnaasariaqarama ila nipilersornerup, erinarsornerup silarsuaa susoqarpa, kikkut nuannarineqarpat, kikkut tusaamaneqarpat, kikkut tusarnaarneqarusuppat. Taamaasillugu aamma tassa KNR-i atorluartaqaara. KNR-i juullimut inuulluaqqusinera atatillugu aamma maanngaanniit, tassa Christians Kirkeminngaanniit, Københavniminngaanniit isiginnaartut tamaasa juullimi pilluaqqorusuppakka ukiumullu nutaamut iserluarnissaannik kissaallusi. KNR-imiit pilluaqqusereerput. Taava aallakaatitaq aallartikkatsi oqaatigaarput juullip aamma ilisarnaatigilluinnaraa tussiartit. Taamaappoq. Taamaattumik massakkut erinarsoqatigiit nipi tusartussanngorpagut, taakkualu akunikuugaluarput, atussavaallu Qiimasunnangaarli juullerput. Nipi takanna. Qiimasunnangaarliullarput. Maani nunami pilersoq. Guuti nalagaq ilammi. Tikiummat mangajullimi. Guuti nalagaq, nalagaq ilumut. Maani inngilit ilaarlugit juullimi. Tussiaq. Guutimik, Guutimik ilumut. Guuti nalannarsimaqigit. Pilluarnangaarliullarput. Guutimik pisoq tamaani. Qaammalerlimik ilunni. Uummatinneq qiimasunnarli. Guuti nalagaq, nalagaq ilumut. Maani inngilit ilaarlugit juullimi. Tussiaq. Guutimik, Guutimik ilumut. Guuti nalannarsimaqigit. Juullimi tipatungaritsi. Guuti pasasai ukorsi. Pilluarneq pissararsi. Juullimi tunissut Guutimi. Guuti nalagaq, nalagaq ilumut. Maani inngilit ilaarlugit juullimi. Tussiaq. Guutimik, Guutimik ilumut. Guuti nalannarsimaqigit. Tassa tussiartut tusaqammivagut. Issiaqatigivakka Frederik aamma Christian Elsner tamassa. Tussiartut aatsaaffara tassa tusaavarput. Ilissi inuunissinni-mita tussiartut qanoq pingaaruteqartigipput? Tassa juulli ilisarnaatigivaa. Meeraallunga Nanortalimmi aanagigaluara oqaluffimmi nassartarnikuugaanga juullimi. Taava tassunga uannut eqqaanartarpoq. Illimmi? Tassa uannut aamma Nanortalimmi meeraallunga tassa aanaagaluarput isumaqartittorujussuunikuugaat tussiartut. Taamaammat uatsinnut aamma akooqataanikuuvoq. Meeraanissinni, tassa meeraanersi eqqaariagassi, juulli qanoq pingaartitsiginikuuisi meeraanissinni? Pingaaruteqarnikooqaaq. Ingammik Nanortalimmi peroriartorluni. Soorlu imminut nalunngisariinnermik inuppassuit ullut tamaasa naapittarlugit. Juullileraangat imatut katerisimaarnerit taavalu soqatigiinnerit nuannersut meeraalluni tassa tamakku nuannertaramik. Silatangiaasarnikuuisi? Christian kisimi. Naa, naa. Massakkumi juulli qanoq ippa? Tamatta meerartaarnikuuvugut, soorunami massakkut uannut meeqqat pinerullugit susoqartarpoq. Aappaqarpunga juulli siullermassuaq. Taava ullaakkut itertarpugut suna tamarmi piareeqqasut. Kisianni tassa unnukkut taava ataatsimoorluta oqartarpugut ilaqutariilluta. Pingaartorujussuuvoq. Juulli meeraqalernermi. Immaqa taama aperisimassanngikkaluarpunga meeraqanngitsuuguma. Kisianni meerartaarluni una juulli qanoq allanngortartoq? Akisoqaaq. Tassa uanga erneqaratta poortukkanik ullut tamaasa perusuttartut ila. Soorunami malunnartaqaaq. Kisianni takusinnaasarparput qanoq pingaaruteqartiginersoq. Soorlu upperinnilluni juulimaaqartoq, nissiagaqartoq. Tamakku, soorlu uagut meeraallaratta. Ilinnummi meeraqalerneq taanna juullilu arlaannik allanngortitsiva? Tassa, aaqqissueqataasalernikuugaanga, ilaqutatsinni iluani, tassa pingaaqaaq. Meeqqanut tassa pingaarnerpaavoq. Ja. Juullimi sutortarpisi, nalunngilara Nanortalimmiisisi. Sava immaqa ilaasimassooq? Uagut qallunaatoorneruvugut. Okay. Tassa qeerlituutortarpugut. Imaluunniit. Ja, ja. Qisalamanngilu. Isumaqataavunga. Ningiortut Danmarkimi nerleqartarnikuugami. Taava nassiussisarnikuuvugut ukiut tamaasa. Massakkut immaqa qeerlituut. Ila. Tussuugut. Ja. Ja. Arlaannik puiukkiisaqarpisi, tassami qatanngutigiippusi, ila. Arlaannik puiukkiisaqarpisi juullimi pinikunik? Immaqa kamaanerit kina poortukkat anginerussaat. Auha, sukkiaq. Soorunami ikattuussappat immaqa angajoqqaat aperigutsigu kisianni eqqaamarpianngilaq. Tassa pissangajuaannartarnikuuvugut, ila juullimi iterneq, taanna iterneq siulleq, taanna pissanganarnerpaasarnikuuvoq. Massakkut alla eqqarsaatiginerusarparput. Friarilu angerlarsimaffeqanngitsunik appisimaartarpugut. Ja. Ukiut tamaasa. Tassa taanna apeqqutigissallugu aamma. Inersimasunngornikuuvusi nipilersortarlusilu. Massakkut juullersi. Tassami ilaquttassi avataatigut qanoq ippa? Soorunami qanoq allaanerulaartarpoq ila, massakkut aamma ilaqutariikkaluarluta kisianni aamma Danmarkimi ilaqutaqarpugut maani. Kisianni 24-ani soorunami naapittuaannarpugut. Aqaguanilu allatut. Kisianni qanoq pingaarnerpaavoq imatut ilaqutariilluni ataatsimoorneq. Uatsinnut. Ja. Ullut tamaasa takunngikkaluarluta kisianni una juulli tassa taama pingaaruteqartigaa. Tassa assigiinneq ajorput ilaqutariit, ilaa 23-ani orpimmik pinnersaasarput. Ilissimi? Uagut aamma. Ja. Uaguunngitsoq. Uagut qanoq ilaanni orpeqarneq ajoratta. Nå, kisianni okay. Ukioq manna orpeqarusuppugut. Massakkut aamma ernerput qanoq silattornikuugami. Taamatut takunerusinnaavaa suna ajunnginnerpaanersoq, ilumoornerpaanersoq. Ilimananngikkaluarluni Friari juulimaasaartarpoq. Nå, okay. Qanoq ittarpit? Assut kiaki naarsuaqannginnama soorunami akisilerlunga immertarpakka. Kisianni ingerlaannaq takuneqarsinnaasarpoq. Ilisaritippoq siorna. Immaqa ho, ho, ho. Ja, ja. Qataannerpaamik. Ukioq manna juullikkunni qanoq pilersaaruteqarpisi? Uagut eqqissamaarniaqaagut. Juulli namminertorsuulluni assut juulli stressernerami. Ja. Taamaattumik Freerfi atorluarniarparput ilaqutariilluta. Yes. Coronami aamma qaangiinnikuuvoq, ila katerissinnaanngornikuuvugut. Iluaqaaq. Ja. Taanna arlaatigut malunnarnikuua coronap nalaani juulli allaanerusoq? Ja, soorunami malunnaqaaq. Kisianni aamma qanoq kulturi eqqarsaatigissagaanni uninnganikooqqaaq. Kisianni allatut aalassatsitsinikuulluni soorlu nipilersuutit amerlanerit saqqummeqarnikuupput immaqa angerlarsimaffiani immiussisut amerlatsisimariarmat ila. Taava malunnarpoq aamma soorunami massakkut sissuernata inuit pisiniarrattut, ataatsimoorrattut malunnartorujussuuvoq. Apeqqutissara kingulleq, ilissi juullisiutini, tussiutini immaqa erinarsuutini suna nuannarinerpaavisi? Amerlaqaat. Kisianni kalaallisuunik tusarnaarnerusarpunga. Immaqa Inngeratsilikkut. Taakku uanga assut torrageqaakka. Illimmi arlaannik nuannarisaqarpit? Soorlu uanga meeqqat nipaat. Tassa aamma nuannarisara tipaatungaalerullu. Illimmi? Meeqqat atugaanni immaqa. Immaqa aamma Hinnarik appeqatigisariaqakku, meeqqat atugaanni atuinerusaratta taamaammat immaqa taakku pingaartinnerpaavakka takusinnaassarakkit meeqqat qanoq nuannaritigisarneraat. Qatanngutigiit ilisarikkit juullimi pilluaqquloorisi. Qujanaq. Maannalu aamma tassa KNR-ip isiginnaartartuminut tusarnaartartuminullu pilluaqqusimmat KNR-ip pisortaa Karl Henrik Simonsen isiginnaartartunut tusarnaartartunullu pilluaqqusisussanngorpoq. Kalaallit Nunaat Radiua sinnerlugu isiginnaartartuat atuisugullu tusarnaartartugullu ukiumut naalersumut aammali juullilernerani pilluaqqorusuppassi. Ukiup naalernerani aamma isumaqarpunga inissamisoortoq. Ukiup ingerlanerani innuttaasunik kiffartuussinissamik isumaqatigiissut malillugu. Aallakaatitassiortarnigut raatiukkut akunnerit 3000-it. Taavalu aamma TV-kkut akunnerit 700. Taakkunani akuusartut qutsavigissallugit, tassami taakkoqanngikkaluarpat aallakaatitassiagut assigiinngitsullu tusarnaagassiagut imakinnerarsuussammata. Aammattaaq qutsavigerusuppakka suleqatigut maani aningaasalersuisugut aammalu allatigut ikiuuttuartut. Taakkoqanngikkaluarpammi raatiukkut TV-kkullu aallakaatitsineq piussanngikkaluarmat. Ukiup ingerlanerani aallakaatitassiat annertoorujussuarmik aalluttarpagut, tassanilu aamma sulisut, akuusut allallu pinngitsoorsinnaanngilluinnarpagut. Ukiup naalernerani, juullilerneranilu, tamaavissi pilluaqqurusuppassi, aammalu qutsavigerusuppakka minnerunngitsumik isiginnaartartut, naalaartartut, inuillu allat akuusartut pilersitsinitsinni. Naggataagullu qutsavigerusuppakka aamma maani illumi sulisut ukiup ingerlanerani ulapputerujussuartarput, minnerunngitsumik maani juullilernerani annertuumik suliaqartarlutik. Taamaattumik qujanarujussuaq. Tamassilu juullisiorluarisi ukiullu naalluarnissaanut kissaappassi. Qujanaq. Qalipaatit tamarmik akulerussimasut. Tangerit qitiffianni naapipput. Orpiup qiviagai paasinnipput. Isit pilluartut ullorianngussapput. Ulloq ammaleerpoq, aamma sammaleerpoq. Ulloq ammaleerpoq, aamma sammaleerpoq. Orpigikigit, kammagilagit, tarniusut aamma sammakkit. Orpik qammarit taasiorlagit, kisimiittut aamma ornikkit. Illu kissalaartoq ataatsimoorfiusoq. Kiinnat ilisarnartut naapittut. Ilanngui eqqarsaatinnipput. Ilanngui ullorianngussapput. Ulloq ammaleerpoq, aamma sammaleerpoq. Ulloq ammaleerpoq, aamma sammaleerpoq. Orpigikigit, kammagi Naja P. nuannerluinnartumik appereermat tassa aamma nipikkinninngaanneersunik apersivilaassuunga. Ingi Ezekiassen kiisalu Steffen Silassen. Ingi, tassa juulli eqqaaneqaraangat aamma tussiartut erinarsortut avaqqunneqarsinnaaneq ajorput. Illit qanga erinarsorneq taamatut soqutigisarilerpit? Meeraallungalu qaatuppunga båndoptagerimi imminut immiuttaqattaarlunga, erinarsoqattaarlunga. Kisianni aatsaat erinarsoqatigiinneq aatsaat iluamik ilannguppunga ukiut 16-inngulerput massakkut. Juulli qanoq pingaartitsigisarpisi nipimi? Pingaartaqaaq. Tassa taanna ukiakkut aallartikkaangatta tassa taanna siunnerfipput juullimut sungiusarneq tassa aallartittarpoq aasakkut ukialernerani. Steffi, illimmi qanga erinarsornerup silarsuaani iserpit? Tassa meeraallunga immaqa atuarnitta nalaani juulliaqqami erinarsoqattaartaratta. Tassani isertikkiartornikuuara aamma angajoqqaakka ilaquttakkalu tussiaqattaartunik ilaasarama. Kisianni aatsaat pimoorutivillugu 2000-imi siullerpaamik erinarsoqatigiinneq nipikkunik ilaallunga juullimik tusarnaartitsinermik peqataaqqaarpunga. Juullip tungaa qanoq qilanaarnartigisarpa? Tassa qilanaarnartaqaaq, pingaartumik juullit erinaattai tamakku atoqattaaleraangatsigit assukuluuq juullernissaa qilanaarnarsisarpoq. Taanna qanoq sungiusakulatigisarpisi juullimut? Sapaatip akunnerani, tassa nalinginnaasuuvoq sapaatip akunnerani marloriarluta sungiusartarpugut. Kisianni soorlu juullip kingorna ilaanni sapaatip akunnera ataasiaannartalertarpugut. Kisianni pisussaqartillugu taava akulikilliartortarluta poorskip tungaanut. Taava aasakkut tassa ukiakkut qilanaartarnermut sapaatip akunnerani marloriartarpugut. Aamma sungiusagassat amerlatarnermut. Steffi, qanoq nipikkunik qaaqqukulaneqartigisarpisi? Tassa assigiinngitsunik qaaqqutittarpugut. Aamma arlaannik pisussaqartillugu aggersarneqartarpugut. Aamma assigiinngillat, assigiinngitsorpassuupput ilisinernut, nalliuttorsiortunut, inuuissiortunut. Sorpassuarnik qaaqqutittarpugut. Piffissaqaraangat peqataasinnaalluta amerlagaangatta taava ornittarparput. Unami juullip tungaanut. Tassa juulliaqqami ualikkut marloriartarpugut, naalagianni erinarsoqattaarluta, taava aamma 25-anni ullaakkut aamma naalagianni marloriarluta. Kisianni taava oqaluffiliartinnata ukiorpassuit ingerlasimasoq arfineq-marlunut utoqqaat illuanni silatangiaasarpugut. Taava nipiu kissassiutigalugu taanna atortarparput. Kalaallisoorlusi? Nuannarineqartarsimassaaq aamma taanna assuutigut atortuaannarassigit. Ja, ilaana. Ja. Utoqqaat ullaakkut iserfigalugit nuannertaqaat. Isai, soorlu meerannguit immaqa isigalugit ila qilanaarpasillutik, kusaginnillutik. Soorlulusooq juulli eqqissinartua immaqa nalaateqqallugit ila tassani inissisimallutik. Pikkunartaqaat iserfigalugit. Tassa aamma ilissiivusi isiginnaartut, tusarnaartut saaviniittartut. Taakku erinarsoraangassi erinarsorfigisassi takusinnaallugit attortit ilissiilluni qanoq misiginartarpa? Tassa ilaanni soorunami aamma qamuuna uagut attortittarpugut. Tassa pikkunartaqaaq aamma taamatut sunnerneqarneq, erinarsorfigisat sunnertissimasut qamuuna aamma soorunami qamuuna uagut aamma attortinnerput misigisarparput. Una aamma guuterput naggasiitigisartagarput. Immaqa oqaannarlungaluunniit aajuna qiasunngulerpavunga. Taanna appikkaangat aamma inuit attortittaqaat, illit qanoq misigisarpit guuterput appikkaangassi? Tassa oqarnittut qiiamernartarpoq. Taava aamma tassa taanna oqaluffimmi inuppassuit saavani nikorfalluni killitsittut attortinnartarnermut aamma nammineq. Taava taktik nammineq nassaarisarparput sumut isigiguma ajunnginnerua ila sunnertinnartarnermut tiguartinnarluni. Nipimi aamma ukiorpaaluit ilaasortaanikuuvusi. Juullikinni eqqaamasasi suummi ilissinnut immikkut suuppat nuannersut? Tamarmik nuannersuaannarpoq. Nuannersorpassuaqarpoq. Nuannisartarnermik immikkuullarissumik ataatsimik taasaqarsinnaanngilanga uanga. Suu, tamarmik nuannertarnermik. Ullaaq taanna qilanaarnerpaasarami oqaluffimmi tussiarnissaq. Marloriarluta arfineq-pingasunut qulinullu naalagiartaratta. Taava juulliaqqami ualikkut aamma marloriartaratta. Taanna juulli qilanaarnerpaasarpoq tussiaqattaarnissaq. Tassa juullikkunni aamma tussiaqattaangaatsiartussaasuusi. Aamma kingusinnerusukkut aamma maani Guuterput appikkumaarparsi. Guuterput appineqartinnagu Nanook aamma massakkut tusarfigisussanngorparput. Nanook takanna. KNR-i suliffeqarfissuuvoq. KNR-imi sulisut katilluta 86-iuvugut. Hej. KNR-imi suleqatitsinnik takusaqaqqittussanngorpugut. Nipi tusaasassarput ilisarnartorujussuuvoq, inuttaali qaqutikkut immaqa takusarparput. Nipi ilisarnarluinnartoq Qaqortumilu najugalik maanna takusaqarfigissavarput. Sunngiffinni soqutigilluarpakka, taamaammat ullut tamaasa tukerlaat. Una nipi tusaagaangatsigu amerlasuujusugut ilisarisarsimassavarput. Taannami nipi TV-kkut radiokkullu ukiut 27 matuma siornali tusarsaasalerpoq. Ja, tassa taamani KNR-ikkut kujataata radiogallarmat katersortarfiit eqqaani. Eqqaamasarpara taamani tupasunneqisoq. Taamani pujortaattorujussuusarallarmat suliffeqarfinni. Allaffimmiorput pujortaatimik pujortartarami. Taava sinnera aamma pujortaamasuullutik. Allaffiit qaavani arsakarufiit ulikkaaqassut. Puju, tupatuutut. Tassa eqqaamasartakkami taanna ilaat. Aa, susoqassava? Jørgen Simeonsen 1967-imi Qaqortumi inunngorpoq, Aasianni Nuummilu 1985-imi 86-imilu HF-eriarluni 1991-imi tusagassiortutut ilinnialerpoq. Suu. 1995-imilu tusagassiortutut naammassilluni. Tusagassiortunngorniarnermini suna nuannersoq eqqaamaneraa aperaara. Tassa ilinniartuugatta taamani praktikkerujussuartarpugut, tassa ilinniarnertut affaa praktikkertaratta. Tassa taanna nuannersutut uanga eqqaasarpara. Taamatut sulinermut misileeqqaarneq tusagassiortutut. Taava ilinniartut akissarsiaqarunnaarluni qaffalaarlutik. Tassa taanna nuannersukuluuvoq. Sådan. Tusagassiortutut sulinerminni deadline ulluinnarsiutigaat, tassaasoq naammassiniaanersuaq. Arnaalasoq. Ulapilluni atuffarliorneq pisinnaasartoq naluneqanngilaq, tamanna pillugu Joorut ima oqarpoq. Atuffarisannikuunerma uanga massakkut taamaapallaarunnaarnikuuvoq, eqqaamasaqarpallaanngilanga. Soorlu tamatta. Toqqortertarnikuuarput taamani ukiuni naagujummi eqqaamavara. Kukkusaqaraluarpugut soorunami tamatta kukkujuvitsuunnginnatta. Juulleriartornerani sulineq ukiup sinneranut sulinermut allaanerunersoq apeqqutigaara. Ilaanni allaanerujussuuvoq, tassami ukiut maani aasami seqineq kaaviinnaasattaramik taava ukiukkut taarluni. Aammalu nuannerluni qalipaatigissisarnermi. Allaninngaanniit nuannernerujussuuvoq aamma julefrokostikujuit tassa aamma taamani sulileqqaarama aamma tassa pingaartinneqartaqigamik. Tassa katersortarfiit eqqaaniikkallarata oqaluttuassarpassuaqaraluarpoq ilaa kanngiнаасатторsuasigami. Tassami. Naalatsivinnaani ajaratta aamma juullilernerani aamma. Tassa tamakku nuannersorpassuartaqarput. KNR-imi sulisuuneq ilaatigut nalusarluinnarmik ilisarineqarnermik pisinnaasarpoq. Ja, tassa ilaanni pisiniarfinni soorlu nalusakka immaqa allaninngaanneersut. Nipera tusaagaangamik qiviapallattarput. Tassami aamma radiomi immaqa sulilaarnikuunerminni TV-millu Qanoruumi tusaasarminni. Ilisarisarpaannga tassami soorunami ilaanni tupaallannalaartarpoq taamaaligaangata. Tassa allat ilassillutik ilaanni kutaarluni taamatut. Tassami illoqarfinni allaliinni aamma ilisarisarsimagaminni aamma. Uanga nipi ilisarnaq. Taamatut. Tupaallannalaartarpoq taamatut pineqalaarluni. Nipi ilisarnaq. Ilaana. Nuunu, ilisarisimassavat? Yes. Tassa ilisarnaqaaq. Ja. Qungujunnartumik qanittukkut tassa misigisaqarpunga eqqaamarpianngilara sumiinnerlunga. Taava inik nalilluinnagara eqqanniikami. Taavalu uanga oqaluusaqarlunga. Taava taanna oqaluullugu arnaq taanna tikivara radio qiviapilooraa, eqqarsaatiginngilara. Taava qiviaqqikkakku, isigigaanga uangalu tassami oqalunnanga. Taamaariarlutik immaqa oqaloqqilerama. Taava arnat taassuma radiu qiviapilooqqikkami. Taava oqalukkunnaarlunga qiviaramik. Nå, taama isikkoqarpit? Taava eqqarsarpunga. Nå, fjernsynertarsimanngilaq. Taamaammat nipiga inninnik ilisarineqartarpoq. Immaqa aamma killormut isikkiga tassami. Asiki, nalivara. Tassa taamaakkami. Taamaappoq. Nuanneqaaq. Aap. Nuannisarannilu aamma piffissaq sukkasoorujussuarmik ingerlasinnaasarpoq. Soorlu immaqa ilaasa malugisimanngikkunikkut. Nuunup naarsua alliartupallalereersimasoq aamma. Hej. Ja. Hej. Ernertaartussanngorassi tassa naat sukkasoorujussuarmik allivoq. Yes, qujanaq. Ja. Ja. Ilaasa ima pasiinnartaramik, nå, puallarsimagaaravit. Ja, juulli qanillivoq. Naggataarnialissuugut aamma. KNR-ip isiginnaartartuminut tusarnaartartuminullu juullimi pilluaqqussutaa tamaanga naanialissavarput. Ualeq manna nipilersortutsinnut, erinarsortutsinnut, pulaartutsinnut maanilu isiginnaartutsinnut qujanarujussuaq. Maanna aallakaatitsineq naggaserlugu erinarsoqatigiit Nipi atussavaat Guuterput. Tassuugunnguaq nalunaaqutaq sisamanut DR-ip nunatsinnut juullimut pilluaqqusinera toqqaannartumik aallakaatissavarput. Maanngaanniit qujanaq qanortoq juullip eqqissinartuata najorilisi. Tamassi juullisiorluarisi. Erinarsoqatigiit Nipi massakkut atussavaat Guuterput takanna.